Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat sekalian? Semoga baik-baik saja. Jumpa lagi di channel Dialgo. Kali ini kita akan membahas tips kesehatan yang ada di sekitar kita, yaitu tentang bagaimana mengatasi batuk dengan minuman herbal ya. Kita ketahui bahwasanya batuk itu adalah refleks dari tubuh yang biasa kita hampir semuanya sudah pernah merasakan bagaimana batuk itu ya. Tetapi sebenarnya batuk itu memang refleks untuk membersihkan dahak dan iritasi sekitar tenggorokan ya. Dan memang ada beberapa cara yang bisa kita lakukan untuk mengatasi batuk dengan minuman herbal ya. Dan memang saya anjurkan untuk minum herbal, tidak langsung bahan kimia. Kenapa? Karena memang bahan kimia itu kan sebenarnya tidak dianjurkan ya, tetapi yang dianjurkan adalah yang alami ya. Di banyak kasus ya, batuk itu memang terjadi sebagai gejala penyakit jangka pendek ya, seperti pilek ya yang kita alami ya, bronkitis dan flu ya. Kemudian di sisi lain kalau kita melihat batuk yang disebabkan oleh asma itu juga banyak ya. Tergantung juga bagaimana riwayat kita dalam dalam kondisi batuk yang biasa kita alami ya. Tetapi memang batuk ini sebenarnya memang harus kita tangani dengan serius dengan mengkonsumsi bahan yang alami, karena dengan bahan alami ini itulah yang bisa memberikan kita penyembuhan dengan cepat ya, dan juga sangat dianjurkan untuk mengkonsumsi yang alami-alami. Ya, ini ada tips yang kita akan sampaikan, yaitu 4 minuman herbal untuk atasi batuk. Yang pertama itu dengan mengkonsumsi madu ya. Kalau kita mengutip ada artikel dari Very Well Health ya, madu itu tidak hanya menjadi tambahan yang lezat untuk minuman dan makanan penutup, tapi juga menjadikan obat sakit tenggorokan yang sudah lama kita ketahui ya. Selain obat batuk yang sering kita konsumsi yaitu bahan kimia misalnya paracetamol ya, itu memang tidak terus-menerus dianjurkan, tetapi kalau kita sesekali ya tidak apa-apa. Tetapi yang memang sangat dianjurkan adalah yang alami, seperti mencampur minuman dengan madu, karena efeknya sudah terbukti ya. Dan Nabi kita Rasulullah SAW itu sudah menganjurkan bahwasanya ada kesembuhan dengan mengkonsumsi madu gitu ya. Menurut sebuah, kalau kita melihat penelitian juga kalau kita mengkonsumsi ya madu secara rutin itu dapat meredakan batuk ya, dan itu bisa kita konsumsi dengan sedikit lemon ya. Jadi kalau ada lemon di rumah itu bisa kita tambahkan dan juga dicampur dengan air hangat ya. Kalau kita konsumsi madu langsung bisa gitu ya, asalkan kita tidak berlebihan ya, 1 sendok makan atau 2 sendok makan itu maksimal pada pagi, siang dan malam ya. Itu konsumsinya rutin agar cepat sembuh ya. Yang kedua adalah air jahe ya. Nah, jahe ini memang memberikan efek hangat ya. Air jahe ini memang memberikan efek hangat ya. Memang ketika kita konsumsi itu selain memberikan penekanan pada batuk yang membantu meredakan batuk, itu juga bisa memecah dan menghilangkan lendir dari paru-paru ya. Jadi ketika kita konsumsi kan ada rasa hangat dan sedikit panas, tapi panasnya itu yang menyembuhkan ya, bukan panas yang merusak ya. Dan itu memang benar-benar ketika sudah masuk dan kita lanjutkan dengan istirahat itu bisa memecah lendir dan otomatis akan naik ke kerongkongan dan dikeluarkan lewat mulut ataupun lewat hidung ya. Nah, teh jahe itu atau minuman jahe itu memang bisa dicampurkan dengan jahe ya, potong-potong, kemudian dicampur air mendidih ya. Kita rebus selama 10 menit, disaring, dan kita bisa campur yang tadi madu dengan saringan jahe ya. Yang ketiga itu adalah sari kurma ya. Sari kurma ini memang mempunyai banyak manfaat ya.
kalau kita melihat kurmanya sendiri kan banyak sekali manfaat dan kita dianjurkan dalam seorang muslim untuk mengkonsumsi rutin kurma baik ketika kita masih dalam kondisi sehat ya ataupun sakit ya. Dan kalau kita konsumsi madu dan kurma itu rutin, insya Allah itu akan terus-menerus menjaga kesehatan kita, tidak gampang sakit ya. Artinya bisakah sakit? Bisa ya, tetapi ketika kita mengkonsumsi itu tidak akan eh, tidak akan cepat sakit seperti yang sering kalau kita jumpai orang yang jarang mengkonsumsi herbal seperti madu dan kurma ya. Makanya kita harus mempunyai stok di rumah ya, kurma ya yang kurma yang paling bagus memang kurma ajwa. Tetapi kalau kita tidak ada ya, kita coba kurma yang lain, bisa kurma kering ya. Itu bisa kita konsumsi dan itu rutin ya. Eh, karena memang pertama adalah alami dan kandung banyak mineral ya dan juga kalori glukosa yang bisa memberikan kita energi ketika kita mengkonsumsi. Nah, itu bisa sari kurmanya sendiri. Kemudian kalau kita uh, beli sari kurma, yaitu ketika dicampur air hangat itu sama ya, bisa meredakan sakit ya, meredakan sakit batuk ya. Kita campur dengan sari kurma dan juga air hangat secukupnya ya. Bisa kita tambah lemon dan bahan herbal yang lain. Dan yang terakhir yaitu propolis ya. Propolis ini ternyata yang kita ketahui adalah bukan turunan produksi madu, produksi lebah itu tidak hanya uh, madu ya, tetapi propolis. Nah, propolis ini yang kita ketahui kan memang mempunyai banyak manfaat karena bisa membunuh virus dan bakteri ya. Kalau propolisnya sendiri kan sudah ada penelitian, misalnya tahun 1963 itu kan ada contoh peneliti itu menemukan seekor tikus itu yang dijumpai mati dalam sebuah sarang lebah ya, dan ternyata selama 5 tahun itu tidak membusuk ya, tidak bau, dan ternyata setelah diliti banyak terkandung propolis dan disimpulkan bahwasanya propolis itu memang memberikan dapat membunuh bakteri dan bebas dari virus ya. Makanya saya anjurkan untuk mengkonsumsi propolis ya untuk yang terakhir ya. Nah, untuk propolis ini saya secara khusus ada propolis yang saya anjurkan yaitu Turkish Propolis Rukia ya. Nah, ini produknya. Turkish Propolis Rukia ini mempunyai manfaat yang luar biasa ya, luar biasa. Kemudian juga berbeda dengan propolis yang lain ya, karena kenapa di sini ada nanoteknologi ya. Nanoteknologi itu untuk meningkatkan kelarutan dan penyerapan oleh tubuh, artinya bisa menyembuhkan penyakit dengan cepat ya. Dan juga di sini ada rukyahnya ya. Rukyah itu adalah eh, terapi yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah SAW itu melalui rukyah. Dan tentu saja dalam TPR ini ada rukyahnya ya, jadi bisa menyembuhkan penyakit medis dan non medis. Untuk penyakit medisnya ya banyak ya, tidak hanya penyakit seperti batuk, tetapi untuk penyakit berat seperti kolesterol, diabetes, stroke, ya asam urat itu bisa disembuhkan dengan Turkish Propolis Rukyas ya. Untuk kolesterol, ginjal, ya, jantung, paru-paru dan diabetes itu bisa konsumsi rutin Turkish Propolis Rukyah. Ya. Ini yang kalau ungu itu untuk Turkish Propolis Rukyah Brain ya. Ini untuk khusus untuk nutrisi otak ya, untuk meningkatkan konsentrasi ya, membantu pemulihan stroke ya, membantu proses pertumbuhan anak dan remaja, kemudian untuk membantu anak dan remaja menghafal pelajaran. Jadi memang khusus untuk nutrisi otak, tidak hanya untuk anak-anak dan remaja, tetapi juga dipakai untuk dikonsumsi untuk orang dewasa ya. Konsumsinya mudah, sangat mudah, tinggal meneteskan ya. Turkish Propolis Rukyah ini sesuai berat badan tubuh ya. Jika berat badan tubuh seseorang itu 50 kilo, untuk anak-anak ya 30 atau 40 yaitu dites 5 kali ya. Kalau berat badan 70 kilo dites 7 kali.
Dan untuk terapi sedang itu bisa pagi dan siang 2 kali, atau untuk terapi seberat itu bisa 3 kali, pagi, siang, dan malam ya. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan dan imunitas tubuh dengan mengkonsumsi Turkish Propolis Rupiah. Link pembelian ada di deskripsi, atau bisa kunjungi di toko online kami di Tokopedia dan Shopee dengan nama Dielgo. Ya, itu yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.